¿Qué tal? Llegamos a las redes. La alcaldesa de Reynosa, Tamaulipas, Maki Ortiz Domínguez, propuso a los diputados federales expedir una ley de impuesto a la informalidad que grave en 5% los ingresos de personas dedicadas a vender antojitos en la calle, como elotes, tacos y otros alimentos, siempre que sus ventas no excedan los 2 millones de pesos en un ejercicio fiscal. La propuesta fue presentada dentro del Parlamento abierto que se realiza en la Cámara de Diputados para el análisis del paquete económico 2020. De acuerdo a la panista, el mercado informal ofrece una oportunidad inmejorable de recaudación, pero los usuarios de las redes rechazaron el impuesto a los tacos con el hashtag #con los tacos no, que se llenó de memes y fue tendencia nacional. En diciembre de este año llega a las salas de cine Star Wars: El ascenso de Skywalker, y justo previo a su estreno llegan los productos conmemorativos. En convenio con Disney, la marca de ollas de cocina Le Creuset sacó una edición especial de hornos holandeses con los personajes de la franquicia, que definitivamente no son amigables con el bolsillo. Para una de estas ollas de hierro fundido esmaltadas, cuyo precio normal es de unos 5,000 pesos para la edición regular, los fans de Star Wars deberán pagar hasta el equivalente a 18,000 pesos mexicanos, solo porque tiene motivos de la franquicia, solo para fans de Hueso Colorado y una cartera abultada. Durante la etapa de pruebas del teléfono Galaxy Fold, usuarios y periodistas seleccionados pudieron probar el teléfono de la surcoreana, que se desdobla para duplicar el tamaño de su pantalla. Sin embargo, en los primeros días reportaron problemas como pantalla estrellada o inservible, lo que retrasó su lanzamiento oficial. Tras una reingeniería, Samsung asegura que han arreglado el problema y la pantalla ahora resiste 200,000 desdobladas sin romperse. Esto significa que si los usuarios doblan y desdoblan el teléfono unas 100 veces al día, el dispositivo tendría una vida útil de unos 5 años. Pruebas un poco más rudas que el trato normal que haría un usuario, realizadas por el portal de internet CNET, comprobaron que el Galaxy Fold aguanta 120,000 pliegues antes de que la mitad de su pantalla se rompiera y dejara de funcionar. El trabajo de un reportero parece cosa sencilla, pero no siempre lo es, y diarios se enfrentan diferentes riesgos. Un lémur se volvió viral en los últimos días en Estados Unidos luego de intentar robarle la peluca a Yolanda Amadeo, una reportera del clima en ese país. El travieso animal intentó huir con el peluquín, pero la mujer reaccionó a tiempo evitándolo. El incidente hizo reír a miles de televidentes y el video compartido en redes se volvió viral. Y hasta aquí nuestras destacadas de las redes. Le invito a que siga con más información en Mega Noticias.